Akaji kuma ni kumpa na kuma ni kwa tu. Jisankaji, jibendeshaji, zakalengaji, jino kumbane, mjini ja Kristo mkelewa na kusudi wetu. Amen. Kaji basi wabeba shuti. Bikina nzambi munga chiwe. Bikina nzambi wachishi na munga chiwe. Nimusanka duka makumi asambo mrewa. Duka na makumi asambo mrewa. Wimba de jisanka ni chona chiwe. Aleluya kukwasa wewe kwasa wa mutumbi wa tujinzanu kujinfumu kujimukelege jine jebe jine ne itakusha nyanda yusu wakati na kumwona Yesu Kristo itukumbane mujineni au tuhambane kabisa tu na Yesu mbaji sana chibudina jani neme nyimuka chimwako wako mtu musani wa bansa wako chikidwe chiku wetu watu kebana mwogo hapa badami basona batumimba babamu tone bene kojino bakaji mwana kumpa na kwemba wako jisanctionne wako wamute jisanctionne kuchanda chebe ikali ya chizidani mani kudu wanzani wachikika mwebe mwimba atunombole mtu wajikone kushikidu mwebe mwimbe akamule michima yetu watu kusamba kendeneba mwebe mwimbe abandi shikitendeke yetu kwa siku kutumbi ni mike mwimbi kitu tukapiba manya ni mwebe mwimbe kuchile bakaji hapa jisanka japo kwaji watu bakunemeka chikuiji mwebe mwimbe alenga bajikumbaza yabo asemeje makasaba jimujila atukude kune kunshi buyonzu watutezele chona chaka ne mwebe mwimbe asemeje kude kulonga dimonso mwe kuna watu yeka kwasi kwa jeni tumishikwa longa dimwe kuna kufingana chanyima longa dimonso mwe kuna umeyi kuchenzi kuwa kumpa kwa kutukwebe kutangile anuwewe jisache kama changa chebe kwa kusengelele Mungu ukale mukachi mwetu udombole byonfu ubeneshe kisanga chebe mugire ya Yesu Kristo mkelengo wetu amen.